Péng BLT geuarah ngon geuanggap droe geuh bansa lamiet. Ngon 600 ribèe ka jeuet geupeubloe Aceh, ngon sikrek jakrong ka jeuet geuakui 5 thon tiga pemerintah sipa-i Aceh nyan. Ini pemerintah nyang penjajah, kan. Cara seumiké ureueng Aceh, mulai nyoe, peu keu di dayah, peu keu rumoh sikula, hana lé. Hana lé piké Aceh merdeka. Geutanyoe treuk nyang peugah-peugah Aceh merdeka, peulom meunyoe ka kaya bacut. Meutinggai tan lé ka gabuek ngon moto mewah, ka gabuek ngon keudè mewah, ka gabuek ngon harta mewah. Pane jak peutupat Aceh merdeka lé kira droe ka merdeka. Tapi hana ipiké singoh watèe maté jih harta nyan mandum irampok lé penjajah. Dipak lagèe pak perjuangan, peu kheun, Markam Jaya. Tho peugah hana, tho hana turi Markam Jaya. Jameun Soekarno. Nyang dicet gapu gata nyan, jalan gata nyan peugah mandum di Aceh nyan. Oleh nyan tu bak meuh geujok Yusuf Muda dalam tho hana. Tapi ho ka uroe nyoe, karena nanggroe teuh hana nyang melindungi bangsa Aceh. Jadi na ureueng kaya di Aceh uroe nyoe hana jiteupeue bahwa dipeukaya droe ateueh nan pribadi, tetapi singoh mandum gadôh. Ketika geopolitik dunia nyan, Aceh nyan gohlom jeuet keu saboh nanggroe, ureueng Aceh nyan digila-gila, hana lé marwah ureueng Aceh. Tapi bak iduek bak ureueng kaya uroe nyoe cuma jih dipiké péng jak beuleu, jih beukaya. Ipiké nyan ék peuseulamat tujoh keuturonan, hanjeuet teungku. Maka peue geupeugah lé Wali, kepentingan nasional Aceh lebih penting daripada kepentingan pribadi. Karena deungon na nanggroe geutanyoe na nyang melindungi geutanyoe. Budé trieng tapeugah jeuet taboh merek, iakui dunia, budé trieng. Bèk lé budé asli. Meunyoe singoh Aceh teudong nyan, pakon jeuet tapeugah budé di Aceh nyan. Tapeugah kapai prang, pesawat terbang, peue nyang galak dijeuet, pakon jeuet. Geutanyoe pih hana dijeuet keu lamiet, singoh geutanyoe arah heueng Malaya jak di Medan, jak keu beulangong mi. Hana itak lé Batak ideh. Ipoh lé Jawa, ipai Pulo Jawa. Meunyoe nanggroe teuka teudong nyan, hai tapeunan eumpeuen takue dunia di jak mita u Aceh nyan. Karena nanggroe Aceh nanggroe kaya, sumber daya alam jih kaya ikheun, general resources jih kaya. Minyeuk, gas, nyoe macam-macam. Bèk na uroe nyoe na jeuet keu lamiet Jawa 5 thon dibi pangkat ka meuyak peubloe asoe bumoe Aceh. Nyan ilèe seubeutôi jih nyan, nyoe mahasiswa maupun idemo. Hanjeuet ka jok nyan. Nyan ata nèk awak kamoe, ata generasi muda ukeue awak kamoe. Na utak peue hana mahasiswa. Nyan santri putra, gadoh buet 20 peuet ju buet, beuet jeuet beuet, tapi bèk jok nanggroe keu gob. Jak beuet beuna cita-cita teungku. Bèk cuma cita-cita beujeuet seumbahyang. Hana kheun keu gob. Nyang ka akhlak, nyan ipeurunoe lé gurèe-gurèe jih, nyang bèk kheun-kheun keu sipa-i. Nyang ka lagèe nyan cara-cara seumiké teungku Pancasila. Ngon awak jak sikula awak sipa-i. Ka profesor, doktor, inong beulagak, beutari, aneuk bèk deuk beujeuet jak sikula. Nyan. Cita-cita beujeuet keu lamiet Jawa. Alah, hai apa. Hai tali. Iko cita-cita ipeudong nanggroe untuk dipeuseulamat tujoh keuturonan, 1000 keuturonan. Kalau uroe nyoe bangsa bèk tapeugah trok Eropa lé. Neukalon Brunei Darussalam. Hana lé ureueng teurimong jakeuet nanggroe jih. Nyoe fitrah nyan paih jok u Afrika. Hai jok lé keu sipa-i, sabab sipa-i cok keudroe deungon peunjabat jih pencuri tujoh tu. Jameun Wahid kan terjadi gap peue keu 2 triliun ipeuplong peh. Alah hai tak peugah nyan. Pikir tak fitnah kok. Jadi hana nanggroe hana akui saboh nanggroe lagèe geutanyoe udép lam gampông. Hana mungkin sidroe ureueng meuninggai nyan hana terjadi fardu kifayah. Sabab Aceh adalah warga negara internasional. Setiap peue mantong nyang kejadian di Aceh, mamandum donya dikalon Aceh nyan. Karena nyoe kon binatang di Aceh nyan, mamandum manusia di Aceh. Bèk na keusan uroe nyoe, tanyoe meunyoe hana tatueng damé, ipeuhabéh lé sipa-i nyan basa bangai hana ijak beuet nyan. Ureueng hana tungkat ngon Tuhan, tungkat ngon Jawa. Seakan-akan jaweueng ureueng Aceh lam kéh Jawa nyan beutôi-beutôi biadab. Meunan ilèe, tetap semangat di istiqamah, wajib lawan kezaliman di Aceh. Oh, ka teungeut, ka teungeut Teungku host, bu, nyang nyan. Jroh, aduh, teurimong gaséh nyang ka lheueh neubalah meunoe teu teuntang peukara peurdamaian nyan kan, ya, ipeugah-peugah damé pun damé, koh beudé bubar teuntra pun damé, koh leumo kan. Abéh rakyat Aceh dui peungeut, abéh bansa-bansa dui maté neugara ju, ya, koh beudé lé Mahmud. Ya, bubar teuntra geutanyoe, ya, kan nyan. Nyang uroe nyoe mandum ka abéh jeuet peunjilat neu keudroe neu. Ulée sagoe, komando, panglima, mantan-mantan nyoe jih neugara ju, mandum ka abéh meucapluek keu NKRI nyan neugara ju. Ujong-ujong ceurita, ureueng nyoe ka ipeugah nyan syedara nyan sahabat mai. Ya kan, maka Tatanyong meunoe, tateu'eu meunoe, supaya bansa Aceh bah sadar, bah jiteupeue uroe nyoe, nyan kon perdamaian nyang hakiki, kon perdamaian nyang abadi, dan nyan kon jalan cok merdeka. Memang ka ireupah kuasa di sinan, ka imeusunoh-sunoh harta di sinan, ka kon lé itong merdeka awaknyan, ka itong uroe nyoe NKRI puwoe bumoe Aceh lom. Jadi bansa nyoe jeuet dibloh-bloh, maruah geutanyoe hana yum bak awaknyan. Nyan ban peue mantong nyang takeuneuk hadapi, nyang takeuneuk peubuet keudroe teuh memang hana jalan. Jroh teurimong gaséh aduen ateueh seu nyang ka neupeutrang bunoe. Nyang keu meunan, ho Teungku Hos pulang mic nyan. Jroh, jroh, jroh. Teurimong gaséh. Na di ulôn tuan. Na, bane teungoh dipantau keuadaan siat keuh. Jroh, teurimong gaséh paparan Teungku Agam keuh dan Tuk Muda nyang ka lheueh geutangapi nyoe keuh. Nyoe, tajok bak Teungku Raja Rimba keuh. Ban